Праект «Новы памер» карыстаецца вялікай папулярнасцю ў тэлегледачоў. І гэта відаць хаця б таму, што новыя прэтэндэнты на ўдзел у другім сезоне прыйшлі менавіта са шматлікай арміяй прыхільнікаў. Прыклад герою першага сезона натхніў многіх на глобальныя змены ў жыцці. І другі сезон абяцае быць не менш цікавым. Праблемы, якія прывялі на кастынг, у людзей розныя. Але сярод галоўных многія называлі менавіта ляноту і адсутнасць сілы волі. Што ж, нашы трэнеры добра ведаюць, што з гэтым рабіць. Ну, одним из главных изменений то, что мы набрали людей с весом более 100 килограмм, и, на наш взгляд, этим людям намного тяжелее прийти к такому образу жизни, к здоровому. Они всегда боятся, комплексуют по поводу своего внешнего вида, ну и очень часто у них присутствует лень. У новым сезоне яшчэ больш вагі, больш адказнасці, больш нагрузак. Проанализировав процесс первого сезона и сейчас, я хочу, не то, что я хочу, я буду менять свой подход, я буду жестче и более требовательным тренером. Если тренеры больше обращали внимание, конечно же, на физическое состояние потенциальных участников проекта, то мы делали ставку на то, насколько человек харизматичен, готов работать перед камерой и рассказывать нашему зрителю о своих переживаниях, о том, как идет процесс в рамках проекта и, собственно, делиться всеми своими эмоциями. Вот это тоже очень важно.